Bɛ daa fuushena, fuushena. Nyini n-chɛ ka n na bi chaŋ silimiin tiŋ maa. M ma a chɛ la ka a yɛtɔɣa Makin daa naai daa luhirila dabba a ni a nyɛ paɣisaribila. Ka dabba ŋɔ maa ka daa lihira. Ti daa kuli pala a chɛ kaman kuŋnima, vureenima ka daa mali vuri di saha maa. Ŋɔ maa dabba daa beni di saha maa. Yɛn yiŋ bela gbala maa ni, n laɣiri bela gbala maa ni. Yi ti cham ka n ti kpuɣi taa. Bunko zinsim ni yɛn nyɛla problem. Hey! Naa o kpii ka n kpuɣi shɛli pa. Magaribi kani, Ishaai kani ka n kpira. Naa bɛ ta ka ka ku ka ka bɛ ya. Nin kurigi 40 nyaaŋa, n ku ka n ti kpuɣi Nigeria bi shɛba ban kɔhiri maa n-zaŋ ti ti G-Face. O yi timam laɣ kara, din chuɣu na ka paɣa hali ni zuŋɔ maa. Ka zo maa ka o ku pirita, n-ku pirita nti piri pali yɛlo yɛlo maa. N ti ku be pa ka di nyɛla kurigu n-kabi maa. M ma nimaani maa kaai ka n sɔŋ pindi. Yɛlli ŋuna m-pa nyɛla yɛlli maa. Inside. Inside. Ku nyɛ m-beli ti ma ka a nya. Di labina a hankali ni ni taa. Ko Naawuni zuɣu ni samdi ŋɔ m-be n-niŋ li n yaannim ni zani n nyaaŋa. Chamiya tooni ka labiri nyaaŋa.